Es el momento propicio para una escena entre un actor conocido como usted, señor Helera, y una actriz que está buscando su rumbo como la señorita Parada. Suponemos de que usted es el amante de la señorita Parada. Cómo me encanta. Y el señor Pablo Llanos, que estrena programa mañana, El novio. es el novio que encuentra... Yo abro la puerta. Exactamente. Ok. Atención. Vamos, Pablo. Vení, mi amor, no me tengas miedo. Luz, cámara, Yo sí te chapo, ¿ah? No sé si acá cómo le acción. dicen. Ahí ingresa usted, señor Llanos. Ay, Dios mío, qué. Sepárate de ese hombre. Está Yo sé duro que esto. es tiene un que trabajar. tarado. Es un Llega a la casa tarado. y uno espera siempre, Sé lógicamente, que el no lo abrazo, amas. el beso de Ya déjalo, ya es un, de la esposa. es Yo un siempre vengo tremendo. pensando que la voy a encontrar en la ¿Qué cocina, haces con él? preparándome algo, pero Tenés que súper esperar, delicioso. ¿sabes? Yo me voy a divorciar. Ojalá que hoy Te vas a sea divorciar. uno de esos días en que ella No, me no, diga, no, mi no, amor, no, no. bienvenido a la casa, te esperé con esto tan rico. A ver, voy a abrir la puerta. Ya tienes que olvidarte. ¿Dónde de están las ese- llaves? Ni las llaves tiene. Creo que está entrando mi marido. ¿Quién? Oiga, Ah, ¿qué es esto? Un ratito, señor. Pablo. Por favor. ¿Quién es él? Corte, corte, Termine mi escena, bien. corte. ¿Cómo vas a decir Señor eso, director, por favor? corte, por favor, señor Oiga. Llanos. Señor ¿Cómo Sol, va a ¿estamos Señor decir? Sol, Señor ¿Cómo Sol, va a ¿estamos decir, oiga? Sí. Falta que le diga, oiga, amigo, ¿por qué se está No, tiene razón. encimando? Me No, presento, no, me por presento. favor. Soy el amante. Nada que ver, ¿no? Señor amante. escúcheme, señor Sol, traté de ser educado, pero voy a cambiar los términos. Usted lo provocó. Ay, Dios, qué día tuve. La verdad, uno siempre esperando Mi amor, llegar a la casa. ¿A qué hora viene tu esposo, mi amor? ¿Qué hacemos? Hoy le traje un regalo y quiero decirle ¿a qué una hace? sorpresa Pero para dime. mi mujer. Es que, Hermosísima. no sé, vamos a la cocina. Hice todo lo que pude para conseguir estas flores. No sé, ahí con el rodillo. Mira, mira con las flores. No sé dónde se me ocurre a mí. se me Mi amor, Mire en el qué lindo carro, ¿sabes ramo. cómo le dicen a mi carro? Vas a ver lo que hago con A el mi ramo. carro le dicen sartén. ¿Por qué? Si Le entra, voy a dar está una frita. sorpresa a mi amor. Ven acá. Ven acá. Qué lindo. No sé si es la fogata. Es llegar a la Me casa gusta que tu mujer collar te de espere Cleopatra, con todo me listo. encanta. Oye, está con mucha ropa. ¿Por qué Bueno. no nos ponemos antes que llegue? Hace calor. Pero qué carajo está pasando acá. ¿Qué pasa acá? ¿Qué es lo que pasa acá? Este boludo es tu esposo. Yo te traigo estas flores. Corte, corte, Yo soy corte. Joel González, el que entra a tu casa cuando tú sales. Oiga, oiga, ¿qué le pasa? ¿Cómo va a preguntar usted qué pasa acá? ¿Qué es lo que está viendo? ¿Un partido de fútbol? Hoy es el día en el que decidí sorprender a mi mujer. Así me Me gusta. fui que a me digas, comprar toma. este hermoso ramo de flores, Wow. así que espero que le guste. Voy a participar en el Miss Colita. Voy a participar. Amor, Te escúchame, prometo que voy a. escúchame, trae- Oye, desgraciada. Yo que vengo con las flores, pensando que No te sé, iba a ser un arréglatela día con él. especial. Mi amor, no la- ¿Qué es lo que me has hecho? Por favor. No lo puedo creer. Yo te amaba. Es un rollo. Mi amor. ¿Y quién es este tipo? ¿Quién es este tipo? Yo soy el vendedor de Masmelo. El mamelo te lo voy a meter por el... ¡Pablo! ¿Qué es lo que te pasa? Un fuerte aplauso, excelente escena, por favor.